ndicela ningandivi wrong guys, andigqibanga apha nam ndizosuggesta bahamba at some point kungafuneka sidibane fonike sicele i-meeting nabaqeshi. Nothing hectic, umhlangano nje mani, bake basixelele uba kanti iyapeya nini mani wona amankazana. Asifuna uyazi uba bapeya malini, ubona zabe ze-net ne-gross, sifuna uyazi nje uba bapeya nini, because abantu abafonini ever benengxaki mani, abanampela nyanga, abana-middle of the month, baluxanduva right through. Hamba basixelela lokuba bayavolontiya abantu aba kwenzela uba nathi sihlale silungise istipend. Umntu umdropha esipani qho, but not a single day usiva kuthi hayi ke bhebi namhlanje sipeyile. Khawufake noba igazolo ye-3 clip uzuve ke ungaphela sekuthiwa ndiyincuvist kwamna nxa lowe wesibazange nabaleka nemarathon eyi-1. But ke asikho lapho namhlanje guys. Jonga namhlanje ku-Tuesday ayizophela imina namhlanje ngoko-screenshots ibhabhayo apho somjito ongazuvunywa just because uthi akanayo la 130 ye-special zaka-KFC. Imagine fonini uqunjelwa ngusisintombodidi onentsula enemileage yeCresida for ungabi nayo i-130. Phofu yena kuqala angenayo just because unechifichifi. Wasenza u-Adam kulaa nonsense yomyezo. But ke wethu guys, sesilapha manifoni, lokhu uzaba sathwani, masiqhubeni.